آموزش زبان انگلیسی در 90 روز درس 65. با سلام به شما دوستان عزیز و همراهان همیشگی. رسیدیم به درس 65. در این درس هم طبق معمول به شما لغات و افعال جدیدی یاد داده خواهد شد. سعی کنین اونا رو خوب به ذهنتون بسپارین. به این قسمت خوب دقت کنین. هوا تو ایران چطور بود؟ How was the weather in Iran? بارونی بود. It was rainy. فکر بدی نیست. That's not a bad idea. به همین خاطر. That's why. دوباره دیر کردی. You're late again. درست بعد از پمپ بنزین. Right after the gas station. درست بعد از اینکه تو تلفن کردی. Right after you called. متاسفم دیر کردم. I'm sorry I'm late. به این قسمت خوب توجه کنین. جلسه بعدیمون کیه؟ When's our next meeting? فردا سر ظهره. It's tomorrow at noon. علی هم داره میاد به جلسه؟ Is Allie coming to the meeting too? که فردا یه جلسه هست. That there's a meeting tomorrow. کی خیال داری به علی تلفن کنی؟ When are you going to call Allie? درست قبل از جلسه. Right before the meeting. ولی من فکر می کنم تو باید بهش تلفن کنی. But I think you have to call him. حداقل 45 دقیقه قبل از جلسه. At least 45 minutes before the meeting. منتظر چی هستی؟ What are you waiting for? منتظر مینام. I'm waiting for Mina. ساعت چنده؟ What time is it? 5:20 دقیقه است. It's 5:20. متاسفم دیر کردم. I'm sorry I'm late. پیدا کردن خونت آسون نبود. It wasn't easy to find your house. کامران اینجاست؟ Is Kamran here? دوستان عزیز، طبق معمول رسیدیم به بخش مکالمه. مثل همیشه سعی کنین اینجا رو با یکی از دوستاتون خوب و با دقت تمرین کنین. مینا، میدونی کی فیلم شروع میشه؟ Mina, do you know when the movie starts? فکر کنم ساعت 8:30 دقیقه. I think at 8:30. ساعت الان چنده؟ What time is it now? ساعت 8. It's 8 o'clock. ساعت 8؟ Is it 8 o'clock already? آره، از اینجا تا سینما چقدر طول میکشه؟ Yes, it is. How long does it take from here to the movies? حداقل 30 دقیقه طول میکشه. It takes at least 30 minutes. پس دیر کردیم. بیا همین الان بریم. Then we're late. Let's go now. مینا، میدونی کی فیلم شروع میشه؟ Mina, do you know when the movie starts? فکر کنم ساعت 8:30 دقیقه. I think at 8:30. ساعت الان چنده؟ What time is it now? ساعت 8. It's 8 o'clock. ساعت 8؟ Is it 8 o'clock already? آره، از اینجا تا سینما چقدر طول میکشه؟ Yes, it is. How long does it take from here to the movies? حداقل 30 دقیقه طول میکشه. It takes at least 30 minutes. پس دیر کردیم. بیا همین الان بریم. Then we're late. Let's go now. به این قسمت خوب دقت کنین. بیا بریم. دیرمون شده. Let's go. We're late. متاسفم دیر کردم. I'm sorry I'm late.
آیا میدونی رستوران ایرانی کجاست؟ Do you know where the Persian restaurant is? آره، تو خیابون باندیه. Yes, it's on Bundy Avenue. درست قبل از پمپ بنزین. Right before the gas station. یه علامت قرمز. A red sign. یه علامت بزرگ. A big sign. یه علامت بزرگ قرمز هست. There's a big red sign. قبل از رستوران. Before the restaurant. یه علامت بزرگ قرمز قبل از رستوران هست. There's a big red sign before the restaurant. دلت میخواد با هم بری پارک؟ Would you like to go to the park with me? نه، امروز نه. No, not today. چرا نه؟ Why not? چون امروز بارونیه. Because it's rainy today. پس بیا بریم سینما. Then let's go to the movies. فکر خوبیه. That's a good idea. اون ماشین من نیست. That's not my car. یه فکر خوب. A good idea. یه فکر بد. A bad idea. بیا این آخر هفته بریم مشهد. Let's go to Mashhad this weekend. فکر بدی نیست. That's not a bad idea. کجا داریم میریم بعد از نهار؟ Where are we going after lunch? خیال داریم از والدین علی دیدن کنیم. We're going to visit Allie's parents. سفر خوبی داشته باشی. Have a nice trip. سفر. Trip. سفرت به ایران چطور بود؟ How was your trip to Iran? عالی بود. It was great. قوم و خویش‌هام رو بعد از 10 سال دیدم. I saw my relatives after 10 years. چند وقت اونجا موندی؟ How long did you stay there? واسه 6 هفته اونجا بودم. I was there for 6 weeks. هوا چطور بود؟ How was the weather? یه خورده تهران سرد بود. It was a little cold in Tehran. هوای سرد. Cold weather. من به هوای سرد زمستان عادت دارم. I'm used to cold weather in winter. شیراز هم رفتی؟ Did you go to Shiraz too? جواب مثبت کوتاه. Yes, I did. والدین خانومم تو شیراز زندگی میکنن. My wife's parents live in Shiraz. به همین خاطر رفتیم اونجا. That's why we went there. به این قسمت خوب دقت کنین. چه کسی خیال داره کامران رو از فرودگاه برداره؟ Who's going to pick Cameron up from the airport? به همین خاطره که دارم بهت تلفن میکنم. That's why I'm calling you. من سر ظهر یه جلسه دارم I have a meeting at noon. و نمیتونم از فرودگاه برش دارم. And I can't pick him up from the airport. میتونی برام انجامش بدی؟ Can you do that for me? حتما میتونم. Sure I can. ولی امروز بارونیه. But it's rainy today. دوباره رسیدیم به بخش مکالمه. مثل همیشه سعی کنین با یکی از دوستاتون اینجا رو به دقت تمرین کنین. سلام علی، ببخشید دیر کردم. Hi, Ali. I'm sorry I'm late.
سلام سامان، اشکال نداره. دلت میخواد یه چیزی بنوشی؟ Hi, Saman. That's okay. Would you like to have something to drink? نه مرسی، نیازی نیست. No thanks, I'm fine. سامان، به هم بگو سفرت به لندن چطور بود؟ Saman, tell me how your trip was to London. جالب بود. It was interesting. آب و هوا چطور بود اونجا؟ How was the weather over there? هواش بارونی بود، ولی مردم بهش عادت دارن. The weather was rainy, but people are used to it. هیچی واسه خانومت خریدی؟ Did you buy anything for your family? آره، یه عالمه چیز واسه شون خریدم. Oh yes, I bought a lot of things for them. توی لندن رانندگی کردی؟ Did you drive in London? بعضی وقتا، اما رانندگی واسم تو لندن آسون نبود. Sometimes. But it wasn't easy for me to drive in London. میدونم اونا از سمت چپ رانندگی میکنن. I know. They drive on the left. درسته. That's right. خانوادت هنوزم توی ایرانن؟ Is your family still in Iran? آره، اما من از لندن باشون تماس گرفتم و باهاشون صحبت کردم. Yes, they are. But I called them from London and talked to them. دلت واسهشون تنگ شده؟ Do you miss them? آره، خیلی دلم واسهشون تنگ شده. به همین خاطر باهاشون تماس گرفتم. Yes, I missed them a lot. That's why I called them. ولی اونا به زودی برمیگردن، مگه نه؟ But they're coming back soon, aren't they? آره، اونا درست قبل از تعطیلات هفته آینده برمیگردن. Yes, they are. They're coming back right before the holidays next week. سلام علی، ببخشید دیر کردم. Hi, Ali. I'm sorry I'm late. سلام سامان، اشکال نداره. دلت میخواد یه چیزی بنوشی؟ Hi, Saman. That's okay. Would you like to have something to drink? نه مرسی، نیازی نیست. No thanks, I'm fine. سامان، به هم بگو سفرت به لندن چطور بود؟ Saman, tell me how your trip was to London. جالب بود. It was interesting. آب و هوا چطور بود اونجا؟ How was the weather over there? هواش بارونی بود، ولی مردم بهش عادت دارن. The weather was rainy, but people are used to it. هیچی واسه خانومت خریدی؟ Did you buy anything for your family? آره، یه عالمه چیز واسه شون خریدم. Oh yes, I bought a lot of things for them. توی لندن رانندگی کردی؟ Did you drive in London? بعضی وقتا، اما رانندگی واسم تو لندن آسون نبود. Sometimes. But it wasn't easy for me to drive in London. میدونم اونا از سمت چپ رانندگی میکنن. I know. They drive on the left. درسته. That's right. خانوادت هنوزم توی ایرانن؟ Is your family still in Iran? آره، اما من از لندن باشون تماس گرفتم و باهاشون صحبت کردم. Yes, they are. But I called them from London and talked to them. دلت واسهشون تنگ شده؟ Do you miss them? آره، خیلی دلم واسهشون تنگ شده. به همین خاطر باهاشون تماس گرفتم. Yes, I missed them a lot. That's why I called them. ولی اونا به زودی برمیگردن، مگه نه؟ But they're coming back soon, aren't they? آره، اونا درست قبل از تعطیلات هفته آینده
برمیگردن. Yes, they are. They're coming back right before the holidays next week. به این قسمت خوب توجه کنین. مینا، از این ماشین خوشم میاد. Mina, I like this car. فکر میکنی اون یه ماشین گرونیه؟ Do you think that's an expensive car? فکر نکنم. I think so. فکر میکنم اون حداقل $20,000. I think that's at least $20,000. متاسفم دیر کردم. I'm sorry I'm late. درست قبل از پمپ بنزین. Right before the gas station. درست قبل از جلسه. Right before the meeting. درست بعد از جلسه. Right after the meeting. درست بعد از پمپ بنزین. Right after the gas station. امروز بارونیه. It's rainy today. فردا بارونیه. It's rainy tomorrow. هفته آینده بارونیه. It's rainy next week. با خانومت حرف زدی؟ Did you talk to your wife? جواب مثبت کوتاه. Yes, I did. کی باهاش حرف زدی؟ When did you talk to her? درست قبل از اینکه تو تلفن کردی. Right before you called. درست بعد از اینکه تو تلفن کردی. Right after you called. بیا بریم، دیرمون شد. Let's go, we're late. بارونی بود. It was rainy. به همین خاطر دیر کردم. That's why I'm late. امروز جداً سرده. It's really cold today. کجا داری میری علی؟ Where are you going, Allie? دارم میرم اداره پست. I'm going to the post office. کتت رو با خودت بردار. Take your jacket with you. امروز سرد و بارونیه. It's cold and rainy today. هوا چطوره؟ How's the weather? عالیه. It's great. هوا خوبه. The weather's nice. زمستون گذشته. Last winter. زمستون آینده. Next winter. فکر بدی نیست. That's not a bad idea. فکر خوبیه. That's a good idea. دارم تلویزیون نگاه میکنم. I'm watching TV. بذار یه فیلم دیگه نگاه کنیم. Let's watch another movie. اون مثل همون فیلمیه که جمعه گذشته دیدیم. That's the same movie we watched last Friday. نه، اون یکی دیگه بود. No, that was another one. کی میای خونه؟ When are you coming home? ظرف یه چند دقیقه. In a few minutes. میتونی سر راه خونه مقداری شیر بخری؟ Can you buy some milk on the way home? دیروز مقداری شیر خریدم. I bought some milk yesterday.
میدونم ولی فردا تعطیله. I know, but tomorrow's a holiday. و مغازه ها بستند. And the stores are closed. باشه ولی بذار ببینم که پول کافی دارم. All right, but let me see if I have enough money. آیا پول کافی داری؟ Do you have enough money? مطمئن نیستم که آیا پول کافی دارم. I'm not sure if I have enough money. اونا همون شیر رو ندارن. They don't have the same milk که ما همیشه میخریم. that we always buy. اونا همون شیری رو که ما همیشه میخریم ندارن. They don't have the same milk that we always buy. میتونم یکی متفاوت بخرم؟ Can I buy a different one? جواب مثبت کوتاه. Yes, you can. نه، بذار فردا بخرش. No, let's buy it tomorrow. از یه خاربار فروشی دیگه. From another grocery store. ولی فردا تعطیله. But tomorrow's a holiday. پس الان بخرش. Then buy it now. این ماشینه خیلی ارزون بود. This car was very cheap. $2000 خریدمش. I bought it for $2,000. به همین خاطره که خریدیش؟ Is that why you bought it? نه، از رنگش خوشم میاد. No, I like the color too. هوا امروز چطوره؟ How is the weather today? بارونیه. It's rainy. ولی سرد نیست. But it's not cold. متاسفم دیر کردم. I'm sorry I'm late. بیا بریم. دیرم شد. Let's go. I'm late. تو همیشه دیر میکنی. You're always late. تو هیچ وقت دیر نمیکنی. You're never late. ساعت چنده؟ What time is it? 8:45. It's 8:45. دوستان عزیز به این لغات خوب دقت کنین و سعی کنین اونا رو با تلفظش به ذهنتون بسپارین. Rainy. Rain. Rainy. It's rainy today. Weather. Mother. Father. Father. Weather. How was the weather in Iran? Right after. Right. After. Right after. Right after you called. به این قسمت خوب توجه کنین. آیا خونه خریدن در لس آنجلس مشکله؟ Is it difficult to buy a house in Los Angeles? نه، اصلاً مشکل نیست. No, it's not difficult at all. خیلی آسونه. It's very easy.
ولی باید یه عالمه پول داشته باشی. But you have to have a lot of money. دوستان عزیز، رسیدیم به پایان درس 65. از اینکه مثل همیشه با ما بودین و ما رو همراهی کردین ممنون. تا درس بعدی، خدا نگهدارتون.